Kardom Piniada Birtalong Penili Samira Singh Jayanti Katherpi non Birtang Ton Pen Arjukta. Hamren Police Station ang kangalong kither ke hapen tangka ke hang paruhum bang hini abang pho tumphan police atumpen kinep kangnang paduponlo birtalong kiklangpon inoda bangki boalang sorong mekar borlong kitimung pusi pachethangpon bonta alang liki boalang sorong mekar kali pusi pini boalang sorong asarthi krongwel timung penajok phirangke tomang no chithanpon Raikom sai khia redeng kachingnang check borlong kitimung ke boalang sorong pen thangnat ke chirapawe lasi alangli nili tumarong amen NC police redeng kachithan tap abangki ning duglo pusi rongame kartom pen ta chithan ke boalang su arong akang buralo lasi kidam tang paper media long news long ke thek long boalang su amikar boalam se arjulong la borlong kitimung lasi alangli ke dak boalang su amikar kali boalang su arong asor ta kali lapen la phani tum chini ne alangli phani tum ta arjulo alangli ke haumra sia sor pusipu lasi labang so nongno nangapa yuno alam bangke ni tum dak arong pen abangke lasi pini lam klar nang chi pidun lo an labang so borlong kitimung ke dak boalang su arong asor ta kali la pen amikar ta kali pen arong lenang dudun ta kali anilitum boalang su pen ke nitum chini ne alang li phan ke Lasi kidam tang berta along keklang boalang so amen keklang don laki ahok kali pusi pini boalang so arong arat tum phirang kia mai phaponsi lamklar chipipon Nijang Karbianglong Khandole Long University Kimi Kimrang Pon Pupu Aruni Phai Thongke Pani MLA Rup Singh Tiron Meghalaya Hoi Dai Sap ka Humri da Mahut Kapang Dak Ponaputhak KSC Hamren Regional Committee Ame Phu Propin Timongpen Kachuru Alam Thei Pajrpon Anparta Kidotang College Hai Hui Kapang Thirpa Mijia Phanta Kachuning Realam Thei Kachepaklang Pon Berta Phirangki Hundor Kropen Bertang Pale Hokpet non ilitum kachutodun ke haimi MLA sarpan churure ne alangli wan tuman sangbong bustame alangli kam cheklem ke chengsi muni tum kang tu yang deng kaporhe par sai bang duneng pukama thapen alangli pini university upload etum ha langham phi bustame langam lo asi alangli phan churure ne alangli ke chengsi step bustame alangli education na hinsi paprang nangaya pon yang tung polang lipan nili tum hin pen same suri kachuro pajir lo aso churo logot nili Karbinong Autonomous Council ake hai CM sar phan same selam labang so ami dian lang pen kachuning ripon kang tung do hokpeda bang ke university judi moi prang non kan pli kan from api dolo pusitame university ave frang ilitum la non ke dotanga college abang amukha bang full fledged do vegning non kopli college puno rangsana puno Vaisong college puno nasone tha bathalang so hono be college puno ilitum long government pagran et ning lapen stream amukhas tame arts puchot kalidak ilitum long arts commerce science nasone thak major subjects tame ilitum long donangi like tike ilitum long labang so university du pusat donagi behra pensi bang nang porhe phan bang adi lasinili autonomous council long kethe kiding atuman samela non pinning pen labang so non kedobom a college an han same regularize made si government kedeng pon et pen permission pen akomen black streams same science commerce same ke wan ni phansi nili tumahin pen tuning ripon thilo la pen kijusi non ilitum la MLA sir non het kai pon same labang so kamat ha pon thek la pen labang so university bang ke Meghalaya pen karbulong ad aw ekdom a border long si bi pu arang like mang pen ilitum dame churure yene lang lipan athema labang so university hala dak bidam lopote ilitum stame ilitum along lebang asap ka protegi pando lasi arang lipan lan churu pensi ilitum Nijang Karbianglong Amri constituency ke parlu umpanai block page long EM Khonsing Rongpi Kahumrida EM Rongpi Kahumrida mahut local MSc Dominic Ufing Maslai lapin Amria Harlong kido pinang an ke thekiding tum kachetong dona berta nonjong phirang ki piratani pen bertang pale EM Khonsing Rongpi Kahumrida mahut Dr. Pen Chenglok umpanai block page long asai phu sai khetum pen chithan chimumsi akemi senjia phan prabjin pen sai dengpon pupusi EM Rongpi pen ningje lapen ambulance ta ingpu ponsi 108 service ta prabjin pen pipon puputa ningje lapen akinang sot se kilanga hem lapen paisong hei hoya pharman sika kuti pho an sai dengpon puputa lamchak chipiteka nangki homri sikiba lapen ki laso BPHC along kedua sub center lapen ki dak kedua staff tum kosonsi
nolla covid kisule ba mahut alang lido kachesong ma solam sitame nili nang ki humri apen ke theklong lo sedak covid sitame nili matha ke apang abi pin sigitin office sitame ladak non 69 abang puatu covid pen apen amparas tame laso bpsc apang piklo pray nikang pokebra hini arta pleng helo nang ho asi bang swahemta ekdom populo bopo অবস্থা বিভিন্ন মানে তোমার পিনি পিনাবাং আমি সবসু শিক্ষক দক্ষতা হাইলা আনবাক্সি মানদেলা সোহেব Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Amri Chinthong lapen Duar Amlarat kiso kachilang jia phan akijoy dopo lapen akaprega sai sitami un anpen kachirap kachitu thek jia phan ta EM khonsing rongpi pen phirang kyang no ningje non malom so por phan berta mong ton pansana আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ chorol hoy pokchokor jin da nang na igar koi bong manai bang sarak thane pokchokor ong ko pipono bong pipolote igar koi ni pokchokor elo ti men do nang nam bidam thani chicha kon elo ajo porto loke bong pharmacy jingkir la po bunan ke dam lang no hi e kilong bang puji mini pokchokor do wai nang pidun tha lada ka tok 24/7 open pu zero anteng puduman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo Lahen lo Alon Medical Store Icheng si Karbiang Bongpen Kang Pucheng Pharmacy Labang so pharmacy rake 24/7 ing pu lapen ajara dawai le nang jisita ladak long ponik ji lapen kelong le dawai nang li order pikang lote prapjin pen long ponik ji lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang li tumtame humrig non anso se kachini jiaphan aber kipya number along humrig tame Dihina mo phi putat berta lamang thulo Karbi Anglong Autonomous Council pen ki tet ki undundia tumpham ki voting pp lapen pilong le on birtoron pen social media long kaning je pona puthak jongsi approve nam paklang thek pulote arona teng pen insai po lapen jongsi on birtoron pen approve nang pithek thi pulote Karbi Anglong Autonomous Council aphan anong ki jo puthak arona teng pen insai pon pupusi EM Amar Singh tisu pen ningje pon Inudabangku on bill Labangso Karbiang Autonomous Council and Kayong Ponde Tek yung hitong pangsi sa tuloy kipipon Tek yung natunghan ke sa tuloy kang pipon ke tulang ke lake ipachubaya lang ako kalang kami at helada tek yung natunghan na merit basis pensi tulitong Labangso Autonomous Pipon la penalang ninong si Sunglor pen la penalang ninong si Kachini do pen dong si duplikat sami dia kuno aja kuno Kachini do pen Sunglor pen no sana wan hek pulo tante tok je pen da pulo nang pulo tante nilitum sorta ka ona teng pen nilitum inside on la penalang ni Karbiang Autonomous Council of Apoy people ye tangka ke emergency sapuri ki people dalam apokal jongsi alam ni jongsi tangka ki people nilai Karbiang Autonomous Council anami korepo jongsi tangka kan kita kulun tante nilai tu sistemnya tulis kias people ko lapen aroma te emergency alam ikan Piniada berta kila puan se kang ton paiglo domi thakmi growang thu